Gaeilge Weekly is a Learn Irish Online production. To find out more about LIO, check out the description down below. Díomh, fáilte chuig Gaeilge Weekly. Mads Nua, Sernóna má fáilte ras, tá sé seo mar an chéad agran I 2026. Agus is tócha mar gheall sé seo mar an chéad agran I mbliana. Bailán daoine I éisteacht don chéad ór. Gach bliain agus níos mó na blianta seo bín níos mó daoine ag spraoinmh ócé don Bliain Nua tá rún na hábhlína agam tá mé géirí an Gaeilge ólam tá mé géirí feabhas a chur ar mo chuid Gaeilge tá mé géirí filar ras ar an Gaeilge beidir tar éis blianta gan a bheith ag éisteacht leis nó tar éis blianta gan a bheith fiú ag smaoinú faoin teanga so fáilte isteach go háirithe más rud é gúil tú ag éisteacht don chéad ór is mis liam ó Learn Irish Online bím te crothú a lán rudaí difriúla an seo ar LIO ach beidir an rud is mó agus an rud is tábhachtaí a bhíon muid ag crothú sin Gaeilge Weekly an podchéile seo a bhíon ag teacht amach ar an Déardaoin ar an Déardaoin agus tá mé an labhairt faoi sin ag an cúpla nóméid mar go dtí seo ar nó bhí an podchéile ag teacht amach ar an Gaeilge ach imlína ba sé teacht amach lá ó bháin níos déine ar an Déardaoin. Ach bíon an podchéile seo ag teacht amach le trí leagan difriúil. An ceann seo an leagan is líofa, an sin an leagan níos simplí le Gaeilge níos simplí agus beagnaí níos muile, agus an sin an leagan dá cheangach agus bíon mé ag labhairt mBéarla, agus an sin ag rád díreach an rud céine as Gaeilge iní sin. So más rud é bhfuil sé seo beagnaí roiheachar, dit is féidir le dul go dtí an leagan níos simplí, nó an leagan dá cheangach agus ba mé ag labhairt díreach faoi na rudaí céine agus na téimi céine san ordú céine sna leaganacha sin. So sin an admin nó an housework out of the way tar éis gach rud eile nó rih gach rud eile a bhés mé ag labhairt faoi inneo. Ábhlíonn faoi bhaise díomh go léir mar a dúirt mé I 2026 bain podchéile ag teacht amach ar an Déardaoin. Thug mé faoi deara an nuirí go minic bhí beagnaí deafar orm ar an lún agus ar an mórt nuair bhí mé ag taifeadú an podchéile mar bhí an podchéile ag teacht amach ar an Gaeilge ar Spotify agus Apple Podcasts agus gach eile ach ar Patreon le haid buil LIO agus buil Gaeilge Weekly bhí sé ag teacht amach ar an mórt so ní ra mór an ama agam rilí chuna bheith taifeadú ar an lún agus ar an mórt agus thug mé faoi deara orintanta ní ra mé rilí chuirteach an iireacht céine leis an podchéile. Agus an iireacht céine chun sinú cínte gur an podchéile chomh mar is féidir leis a bheith. Agus dúirt mé, tá buíoch le dia, tá mise I gceannas ar seo, níl mé gobar le haid duine eile nó ní chaithí mé a bheith leanúint rialacha ó chuoine eile, má tá mé géirí an podchéil a chur amach lámháin níos déine is féidirlam sa mar gheallar sin imlína ba sé ag teacht amach ar an Gaeilge ar Patreon agus an sin ar an Déardaoin gach áit eile. Ag an am céine ag a cathairclog am na hÉireann Frónóna. So tású agam ghfuil sé sin cearcar leir tá brónarm más rud é ghfuil tradiisiún agah nó beidir I gcónaí bíonn si bh géisteacht ar an mealla cháile tar éis an obair ar an Gaeilge caithfidh sibh tradiisiún nua a aimsiú ach le cúnaidé tar éis cúpla seachtain ba sibh in an dul I dtaithí le sin agus ba sibh clachtaithe le sin ghfuil an podchéile ag teacht amach lá ó bháin níos déine imlína ar an Déardaoin gach seachtain nó ar an Gaeilge ar Patreon. So ábhlíonn faoi bhaise díomh go léir, conas atáid ní armid ag labhairt le thart ar mí anús an is cheapam thart ar an 8 lá nó 9 lá mí na nullag so tásúlam ghfuil sibh go maith tásúlam go raibh nullag iontach agah agus ihe chin bliana iontach agus festive season mar a déirtar mBéarla iontach agah go léir. Bhí sé anmhaid domsa an normal is tócha agus bhí sé mar an chlábhrod níor tharla éon rud roiaisteach bhí mé rasin éireann ón chéad lá is fithe go dtí an 8 lá nó an 9 lá is fithe so thart ar seachtain amháin nó beagnaí níos mó ná seachtain
agus go ná nullag a bhí ann, ní bhíon muid ag déanú a lán rudaí don nullag i mo chláán hain ach na leitheanta seo mar gheall go bhfuil muid sin áiteanna dhiafrúil a bíonn sé mar an 10 ór i rith na bliana a bhíon muid go léir le chéile. So bhí sé sin go deas ar aonós agus mar dúirt méid go minic ar an bud chraile an nuirí i rith mí na saona agus i rith mí na nullag agus mise ag olbhú don thuras seo arás mas rud é rééis ghfuil tú ag éisteacht don chéadúir is as gailmh mé hain ach tá mé i mo chonaí is Seville i neisceart na Spáine. Den leitheanta seo. Níos mó éon rud eile bíon an nullag mar seansaile i rith na bliana domsa chun dulrás go héireann bíon méid dulrás thart ar an cáisce agus i rith an tairí agus comála sin i rith na nullag. So bhí sé go hinnta chun dulrás ar feadh tamil beag ar feadh seachtain ó bháin. An sin bhí man seo is Seville a ihe chin bliana agus an chéad lá den Bliain Nua agus tá mis ag tafaidú an leagan seo den fudcréile ar an 6 lá mí anar nullag na man mar a ghlítar ar in éireann nó Little Christmas i mBéarla nó Women's Christmas agus béidir ní lá an bhá nó an bhór go leiscéil é in éireann na leitheanta seo. Béidir bliondóin bhí sé níos mó ach go minic bí na scolanna oscailte neo agus bíon ulwargaí agus barnaí agus títhe tormhaine agus siopaí agus bíon gachar oscailte agus just lá eile atá ann ar nó i bíon tradiisiúntaí dearfriúil ag daoine go háirithe ag marrá mar Women's Christmas atá ann agus tá mé an labhairt faoi sin ag gceann cúpla nómaid ach ceapam in éireann béidir nach chun an ceart anam ar nó ní bhíon méid i mo chonaí in éireann na leitheanta seo ach really just go ná lá atá ann agus béidir lá níos symbolic atá ann tá sé ag sula deireadh na nullag i gcónaí agus mis ag fása níos agus ceapam go bhfuil sé fós mar an rud céanna le haid a lántaoine bhí an 6 lá meanar mar an lá a churann tú ag crán na nullag go rais sa bhosca agus bíonn tú ag tógáil síos na maisiúcháin ar fad timpeall na teach agus tá sé ag súil le deireadh na nullag agus deireadh the festive season mar a deirtar i mBéarla. Ach an seo sa Spáin bíonn sé an dearfriúil. Well tá sé fós mar deireadh na nullag ach ceapam réalaí an 6 lá mí anar an sa Spáin bíonn sé níos mó ná lá nullag an 2 lá is fiche de bhí na nullag. Breathann sé ar nó i céanáit ó bhfuil tú sa Spáin gan dabhta na tradiisiúntaí seo agus na rudaí a bhaineann le religiún an seo sa Spáin bíonn siad bhád níos láidre agus bhád níos tábhachtaí an seo sa deisceart ar áitina cosúil le Seville. Feictar an rud céin agus bí méid labhairt faoi seo ar an bud chraile go minic agus luí méid cúpla nómaid ó hinó bí méid dulrás go héireann don cháisc ní é sin mar gheall ghfuil méid géirí an Easter agus an cháisc a cathú in éireann níl sé ró hábhaach dom ach níos móna in rud eile bím ag géirí éilú ó Seville an teachtain sin mar madness a bhíon ann tríd tá sé go thomláin cracáilte an teachtain sin. Go háirithe is Seville béidir níos mó ná aon chathair eile timpeall na tíre. Bí na lán paráid arsúil, bí na lán céilúra arsúil agus mar gheall ghfuil mise dúrch in aice le tá mise mo chonaí dúrch in aice le ceann na haglaisí is mó is Seville. Bíonn sé beaganaíon an lumracha domsa agus ó bhád níos fearr agus ó bhád níos éasca domsa an teachtain na chathu arás sin éireann nó béidir áit eile. Agus an rud céine leis an nullag fós tá na tradiisiúntaí an seo anna láidir agus ceann na tradiisiúntaí sin maidir leis an nullag sin an 6 lá mí anar nó King's Day el Día de los Reyes a chéilúra an seo sa Spáin. Hui mé amach ar siúlóid ar maidin nó ní bhíon mise ag Déardaoin rud le haid the 6th of January, Little Christmas, King's Day, el Día de los Reyes cén tanam bhfuil tú ag dúirí chur sin sús leatsa up to you ach ní bhíon mis ag Déardaoin rud mar is éar nach mé agus is cum lom really.
agus an seo rud é a dhéantar níos mó le a chláán ní bhíon daine ag dul amach ag ól nó ag githe nó ag déanamh rudaí ar na sráideanna le haidh King's Day. So, just gná lá atá agamsa inniu. Ach, chuaigh mé amach ar siúlóid ar madzin ar feadh 15 nó 20 agus tá mise mo chonaí sách-hongrach de lór na carthach an seo is sa bhil. So, te gná bíonn sé gnóthach, ní bhíonn sé annach gnóthach, ach te gná, sách gnóthach agus bíonneart daoine coming and going agus ag dul an áit sin nó ag teacht an tro sin. Ach, chuaigh mé amach ar madzin agus gan dabhas, bhí sé mar an bhaidin is ciúna chonig mé an seo I lór na carthach is sa bhil. Agus tá mise mo chonaí an seo le gábhlín nó gábhlín go le. Anis, well, tá mé mo chonaí sa cathair le gábhlín go le anis agus I mo chonaí I lór na carthach le thart ar bliain go le anús agus neach mé aon rud cosúil leis riamh bhí sé cóciún ar madzin agus ní raibh mór an daoine timpeall na háitsa. Chuaigh mé go dtí an príomh chearnóg atá anchongrach do mo cheach thart ar 100 slat nó 200 slat ó mo cheach agus ní raibh ach tror ann. Bhí máthair ag síos agus an sin a beirt páistí ag dul timpeall ar 6 ní ggócáir níl sam cintanam atá ar agus ní ruthar atá ann. Ach 6 cór beag a bhí aige agus bhíon cailín ag dul timpeall ar ruthar is tócha go bhór siad na bruntaine sin ar madzin mar bíonn siad ag déanú na bruntaine agus bíonn siad ag déanú dadaí na nullag nó níl dadaí na nullag acu an seo. Ach bíon na 3 kings, na 3 rí ag teacht chun bruntanis ó thuirt de gach duine sin cad a deartar an seo. So na bhíon Santa nó dadaí na nullag acu an seo bíon Los Tres de Reyes, na 3 rí de 3 kings ag teacht an ihe seo nó ihe an 2 lá ag teacht isteach chuig an 6 lá agus ag fágáil frontanis. So bhí sé sin arsúil ar madzin agus cinnte bhfuil neart páistí agus neart daoine ag gimmert agus ag sprí le rudaí difriúla ar madzin agus mise ag tafaidú an episód seo agus an leagan seo. So simúl gan dabhas gofuil an 6 lá fós chomhtábhaach an seo agus tása gom gofuil lánáit na timpeall na Thorpa mar sin ceapan fólan beidir go mbíonn sé mar sin chomh san idáil níl me cinnte ní cheapan gofuil an 6 lá fíorthábhaach san idáil ach níl me cinnte ach tugann tú faoi deara ní bhíonn sé mar an ggéine in le lánáitina, a lánáitina bíonn an 4 lás fithe fíorthábhaach bíonn an 2 lás fithe fíorthábhaach cosúla mar bhíonn si in éireann agus an sin an 2 lá meanar an 6 lá meanar ba bhí lán práidí arsúla nné ba lán práidí arsúla nne chomh agus rud amháin eile a thug mé faoidir ar madzin tá sé subalóranta bíonn me sé ag chahfuil lánáma ag smaoinú faoi cheangacha difriúil ag smaoinú faoin mBéarla agus an Gaeilge agus an Spáinis agus mar sinnte agus orintanta tagam ar ocail beidir ag ceann na teangacha a bhín mar an ggéine nó ní mar an ggéine ach an chosúil leis an rút céine as Gaeilge agus as Spáinis agus an sin bíonn sig thomláin difriúil I mBéarla agus thug mé faoidir ag smaoinú faoin 3 kings Los Tres de Reyes ar madzin gohfuil an focail ar king as Gaeilge agus as Spáinis an chosúla céile ach an sin I mBéarla go thomláin difriúil. Rí le haid king as Gaeilge ré as Spáinis agus an sin king ar nói I mBéarla. Tá sé simúl nar hagann tú ar sin agus tugann tú faoidir rá orintanta tá níos mó ceangal nó tá níos mó buint ag an Gaeilge le teangacha na Thorpa so leis an Spáinis an Dálas agus mar sinnte ná mar tá eici leis an mBéarla le neart focail difriúla. Ar nó in éireann dúirt mé an sin bíonn si gléú Women's Christmas nó nullag na man nó Little Christmas ar inneo ar an 6 lá meanar agus ní rá is agam cén fá a dhéanamid é sin cin buintetá ag mrá agus Women's Christmas. So tháinig mé ar an alt seo ar RTE.ie
inné agus tá chun just pí a beagde a léomh amach mar seans má sibse ní bhaid is ag an lá daoine géisteach le seo cían fá a bhí muid ag léomh Women's Christmas nó nullag na man ar an 6 lá míanar siar in éireann. So the 12th and seo as rte.ie bronam níl anam an uair seo agam chun sais credit ó thuirt daoine ach as rte.ie ar nullag na man. The 12th and final day of Christmas, January 6th, was known in Ireland as Nullag na Man, or Women's Christmas, or Little Christmas. As a reward for their hard work over the Christmas season, it was a day off from all the housework for women, and traditional roles were supposed to be reversed in the home. Men did the women's work in the house, while women rested and gathered together informally. The custom was that women made social calls to the homes of their friends and neighbours and enjoyed tea and the last of the Christmas cake. However, as it occurred on the very last day of Christmas, it was acknowledged by some that the treats the women enjoyed were the dregs or the leftovers of the festive season. This was unlike Christmas Day, known as Men's Christmas, when everyone enjoyed the first and finest of the treats. So, níl sagam riomh thuail mé rud éigean atá co-progressive a co-backwards ag an am céine. Is tócha an éireann ag an am sin chun aon lá ó thuirt do bhrá, bhí sé sin soch progressive ach an sin mar déireann sin. Go glean say Women's Christmas agus Men's Christmas here agus ag an orr céile the women enjoyed the dregs or leftovers of the festive season. Tá sé go hanis. Ach, tá is agam an fós bín lán marrá agus a lán daoine ag déanú rud éigean le haid Women's Christmas agus nullag na man agus tá sé sin go hinnta ornta bín me beaganín dí cheangailte ó na rudaí sin margheall go bhfuil mé hall an seo sa Spáin ach cínte inneo agus me sé ag tafaidú ar an 6 lá míanar bí neart. Neart rudaí ar siúil neart céilóra ar siúil timpeall tíre go háirithe le marrá agus cínte i gábhíle is a fé sé. Ceapam in éireann ar éanos ní bhíon na leftovers agus ní bhíon an Christmas cake fós fáca agus muide ar an 6 lá míanar mar na léithn de seo tá níos mó agad agén agus bíon muide githe níos mó agus ag buint níos mó taitneamh as an saoil Beiidir ach cínte go bhfuil sé beagnaí níos mó progressive agus beagnaí níos fearr ná an chuirsís a thug an RTE ar na sean tradiisiúntaí maidir le nullag na man san alt sin. Sia 2026 an Bliain Nua agus im léine níl an méid céine sprochanna agam mar a bhí agam blianta eile chaithí mé rá. Déag an á an teachtain sin idir lá nullag agus an chéad lá den Bliain agus an Bliain Nua, bí mig síos agus bí mig scríomhach rudaí defriúla. Má hénta ráisfuig an chéad agran de 2025 bhí méid leabhart san sin faoi mar sprochan agus na rudaí ará méid gurí buint amach i 2025 agus bhí méid gurí feabhas a chur ar mar chuid dálaise mar bhí méid fólam na dálaise bhí méid gurí dul go dtí an áit seo bhí méid gurí níos mó taistalí an tíomhaiste den Spáin chomh sin bhí méid gurí clóghhuailech a ólam agus ní airn méid is sin sa deir so bhéidir ghfuil sé sin ar an lista arís im lína ach im lína bhí dearca beagnaí deirfriúil agam nó tá dearca beagnaí deirfriúil agam maidir le 2026 agus cénsáis rudaí a bhfuil méid géirí buint amach cénsáis rudaí a bhfuil méid géirí déanú. Óge tá rudaí áirithe tá lista agam an so os mo chóir tá méid gurí Ceisteanna nó Y a bhaint amach ach níos mó ná aon rud eile is rudaí anna ghinráilta iad má sprochanna agus má aimimena don Bliain. Ní mé céad fan géad cínta cin fá ach ceapan beidir blianta eile cé go éirí go maithlam agus go mína gaiirí go maithlam de ná le me sprochanna tá sam bín lá daoine ag rá scríbm síos na rudaí seo ag tús na bliain agus an sin níanam inceann acu de an ná domsa má scríbm síos de nó cuaig rud deag ó bhfuil méid géirí déanú im líon amháin déanam an chuid is mó acu
nó beidir bunim tríal as cúpla ceann eile atá scríofa síos agam agus an sin tugam faoi deara ní léon sim agam sa rud seo actually ach laiad I gave it a go mar a deirean mud bhain mé tríal as. So ní bhíonn sé sin róheachar domsa má scríomhan rud ag an síos tá mé beagnaín cad éon focail robotic beidir orintha le rudaí agus pragmatic just má tá mé géirí mar hampla fios a chur mo chuid adálaise. Well, bín mé ag tosú le ceachtain ar adálaseags, bí mé géiste cluníos mar rudí agus bín an sppragu a gcónaí agam ach comála sin orintha chum beagnaín ílach orm féin chun rud ag an dhéanamh agus chum beagnaín brú orm féin. OK, má tá sé seo scríofa amach agam caithfí mé cuineáil leis an bhliain ar fad agus caitham é chuineáil sús. So thug mé fao dear im lína beidir go mbeidh sin níos fearr rudaí generálta a scríomh síos rather than a rís. OK, tá mé chun an tám seo a dhéanamh i rás 10k agus tá mé chun le level seo a bhaint amach san nadálas nó mé an rud seo a scríomh or whatever agus just rudaí generálta a dhéanam. Mar rud ag an fear simul domsa sa saoil agus tá mé tar éis é seo a thabhairt faoi deara le cúpla míon ús ná ag gcónaí bíonn rudaí de friúla ag tarint me sé isteach agus rudaí de friúla a bhíonn ag tógáil mo chuid ord, orintha beidir seach an bháin bíonn mé angaf agus tócha le a bheith ri agus tá mé gur rásaí dhéanamh agus bheith síú sús ar rásaí de friúla agus orintha eile ní bhíon éon sim agam as bheith ri agus caithfí mé ílach a chur an féin chun dul amach agus 2 kiloméadar a dhéanamh. So chéan sé agus tagann sé an sppragu sin ach níos mó éon rud a gcónaí tá sppragu agam le rud éigean a gcónaí bíonn mé gafa le rud éigean ach a rion sé. Agus sin ceart go leor agus níos mó sa saoil ceapam ba cheartid dul leis an rud sin a bhíonn ag chur gléachart agus a bhíonn ag rá tarann seo beidir léhann de seo mar hampla tá mé gimmar an snooker agus níl mé ri mór an. Ach sin ceart go leor agus tá mé géirí dul lei sin agus a bheith gimmar an snooker agus a bheith buint taithna bheas ach má tá tú bhfuil dumsa rís agus tá gach den idir friúil ach dumsa má tá méid scríomh amach OK tá mé an X, Y agus Z a dhéanamh ruit na bliana orintha mar gheall gúil mé an sais pragmatic agus tá mé chun cuineáil le sin agus ba méid mothú go donna muna dhéanam an rud sin. Tá sé dechar mar ba Déardaoin agus ní bhaid mé géirí an rud sin dhéanamh agus sin ceart go leor. Tá sé dechar chomhrumaíocht atá gceist is tócha mar ag an am céine tá tú géirí féin smacht a bheith agat agus má tá rud ag an scríofa síos agus tá tú géirí chuineáil leis ach orintha beidir bíonn róchrua arm héin le cúpla rud an sin. So níos mó éon rud eile mlína tá cúpla rud generálta scríofa síos agus more creative opportunities. So im a chuid le leanúint a bheith déanú níos mó rudí sais creative nó churthaach rudí cosúil le Gaeilge Weekly ach rudí eile beidir scríomh beag níos mó beidir mar hampla newsletter ó thosú le leanúint agus just seans a bheith agam chun a bheith crothaach agus chun a bheith mé híon a chur an úl I malach éigean agus I meán éigean through some type of medium. Comála sin cad eile atá agam an seo ar my lista tá second amháin dom an seo. Live day to day a bheith sa lá nua ann agus gan a bheith bortha faoi amórach nó faoi a nné mar rís sé gcónaí bím ag tabhairt an chóir le sin do dhaoine eile agus rá listen na rudaí seo bhfuil tú bortha futhú nó na rudaí seo ó bhfuil imníart futhú just big smaoine faoi cad atá díreach os do chóir inneo agus Jane dermid ar gachar eile le hainis agus be rudaí a bhád níos fearr ach go minic an chóirla a bhíon ag tabhairt do dhaoine eile nó fiú. Na rudaí bhíon méid labhairt futhú ar an budchréile bíonn sé beagnaín dechar dom na rudaí sin a chur bhaim I a héal héana. Comála sin les phone time a gcónaí bí méid labhairt faoi sin ar an budchréile. Ní bhíon méid cathú an numarcha ama ar an phone ar aon ach just orintha tagmas teach tar éis bualadh le duine agus dearmócé do mbeidh dulg sin labba agus tar éis leat ó carcanóid tá mé fós ar Instagram nó ar an YouTube
ar an YouTube do YouTube tá Tá méid siú le seanar anis nó boomer anis nach bhfuil clú acu cín chuí a bhríon na rudí seo ach sin mar bhínte orintanta ag cathú na mar ama ar na rudí sin so éis just ag géirí fios beag chur ar mar chuid ama agus an chuí a bhíon le a gúsáid mo chuid ama chomhmaid aúpla aim agam an sin scríofa síos maid le leanúint agus Gaeilge Weekly agus níos mó éon rud eile i ggéirí taitnamh a bhaint as na rudaí a bhíon méid crothúg sa le Gaeilge Weekly a chomhmála sin rud éigen níos fearr ó thabhairt díobhse agus rud éigen ní bháin a choiríonn libh chun fios a chur ar bhfuil Gaeilge ach beidir níos mó ná sin rud éigen a bhíonn sa ag buint taitneamhas. Ok, bíonn sibh sé éisteacht le Gaeilge Weekly gach seachtain is tócha chun fios a chur ar bhfuil Gaeilge ach go mála sin tá mé dhéirí go mbeidh sibh an taitneamh bhaint as an bud chréile mar a bhíonn sibh ag buint taitneamhas éon fud chréile eile agus an production value agus na rudaí agus an téime a bhí ag labhairt fuú agus mar singe. So, cúpla rud generálteach níos báin éon rud eile just tá mé géirí bheith sásta tá mé géirí bheith living day to day gan bheith rómhórtha faoi an numar chu rudaí agus a bheith dearfach freisin a bheith dearfach faoi rudaí agus faoi daoine difriúla I má héal agus níor taistal a dhéanamh ní níor taistal mé géirí thuras an bhór a dhéanamh ach just dul go cúpláid difriúla ri na bliana tá mé soigh planál thuras mór le seach an bháin áit ag an tíomhmha den orp I mí methebhach fós ní mé céad fan géad cínte faoi sin so le roi mé níos mó faoi sin ag an cúpla seachta nó ag an cúpla mí nuair atá sé socríthe agam céanáis rud nó céanáis áit go ddíorc ó bhfuil mé chun dul. Is dóil am an rud déarnach ará mé ag géirí labhairt faoi inneo sin a rís ag filearrás ar kind of creative work agus sin an rud beidir le cúpla bliain anuas nach rá agam sa sé agus beidir sin an fá a bhí mé ag buint an méid sin taitneamh Gaeilge Weekly dhéanamh mar tásáis creative scope agam agus blank canvas agam le gach agran ok céanáis rud ó bhfuil mé chun labhairt faoi inneo. Sin rud éigen bhfuil mé géirí níos mó de sin I héal I 2026. Tá mé tar éis fiú arás ar a bheith scríb. Now Jerem fiú arás mar actually sin an céimad agam, níl céim agam sa teagasc, níl céim agam maidir leis an bhil gan óin rud mar sin, tá céim agam ó ollscoil limní san irisóireacht. So sin ma chúlra is tó go my background cén nach raibh mé riomh gobar mars geart le popper nuachtá nó le Vigilín mar sin ach tá níor taithí agam bheith scríb a bheith scríb rudí difriúil agus bunim lán taitneamh as a bheith scríb agus as bheith ag léomh chomhmain ní bhíon mór an léitheanta nach mí mé ag léomh agus beidir le bliain ó chó nús bhí mé I gcónaí ag smaoinemh ní fiú é a bheith ag scríb nó ní fiú é podchéile nua hosú nó whatever mna bhfuil tú bhfuil an airgid a thuile as. Agus sin rud gan náise tá athraithe le cúpla mí anuas agus fiú agus mise aníos ag dul arás tá mé scríb agus tá mé tar éis cabadéal nó ró a scríb de leabhar a bheith sé níl sam an bhfuil mé chun leabhar a scríb ach cabadéal nó ró just chun a bheith ag fill arás sa writing mode is tóca and to get the hang of it again ach orintanta I kind of catch myself out agus bí mé ag smaoinú Jesus like tá mé ag smaoinú panna féin faoi an maion an publisherál nó an maion an rud seo agus beidir just bhfuil sais intín a business oriented agam agus bí mé gcónaí ag smaoinú fuair rudaí sa prism sin ach tá agam nach bhfuil an ceart agam is ní cheartam a bheith smaoinú mar sin. Stocha margheall go bhfuil leanúint mar chuid chomh mór nó rud chomh mór a héal le cúpla bliain nús agus tá é mar ma fus lá aimsire a lán sin a rudaí cosúla Gaeilge Weekly a bhíon méid crothú bíon ar smaoinú ok cén chuí bhfuil mé chun an advertising le seo dhéanamh an bhfuil mé chun cúpla clips ar na meán ho síalta gen fud creile seo a chur sús an bhfuil mé chun X, Y or Z an gceartam a bheith láirt faoi seo in áit an rud seo. So Anéis agus mise ag déanú sais creative projects tíomh muid an obair tá sé deachar chun na smaointe sin a bhuacha agus chun na smaointe sin a stopú.
hána féin agus mis just ag scríomh cabadéal nó ró nó cúpla alt an seo san siúd, tá mé ag smuoinmh jeez, like, an mai mé an publisher all ó mai mé an é seo, structure a chur seo bhaid cearcolóir chun chuirteach go leabhar nó rud éigen ó bhfuil mé an díú sa tá legus ní cheartam bheith ag smuoinú mar sin ach just hagann sé chuigim go nádúrtha. So níos mó na rud eile tá mé géirí dúrasteach creative projects tíomh mu den obair agus gan anáis commercial pressure sin a bheith orm agus just chun a bheith in an tanmh bhaint as an alín é héin a chruthú agus an rud é héana a chruthú agus dearmad dhéanamh ar gacrad eile agus fiú dearmad dhéanamh okay an bhfuil sé seo mar rud éigen ó bhfuil daoine eile in an tanmh a bhaint as an mai daoine géirí é seo léamh just é dhéanamh domhéin agus dearmad dhéanamh ar gacrad eile agus pís le písa tá mai garí níos fearr le sin comhma. So sin é don fudcréile an teachtain seo. Guys, gur míle mágaí as a bheith éisteacht ábhlíonn faoi bhaise díobh go léir agus tásúlam gur bhain sibh taitneamh agus tarbha as an bol chréile seo má tá sibh géirí níos mó rudaí ar Learn Irish Online is féidir libh dul go patreon.com/learnirishonline chun a bheith iad do bháil an sin agus ruachlan a bheith agat ar neart rudaí sa le éisteacht ag astrú léiréis líofacht agus agran sa bhreis bonus episode sé Gaeilge Weekly nó is féidir libh chósa a cheannach hall ar learnirishonline.com. Tá na sunmhí léir sa description híos. Bíg seachtain agus deir seachtainna ionta agah ar fad. Guys, le mi libh an teachtain seogan slán agus bannacht.